Mwanchumurelia kumanyi bono amangana yuasinchira ere eyogo kanu togo chaka nengana ayogo ichania kurwa sinsemo cha kisiasa bono amenyi bechiro ya sengera ime ye wodi ya manga wodi ya bosoti sengera nsemo ye bunge ya machoge chache besokirie na kurubikana kubatikana no korentu akwenya membe ye ngombe yue kagaire konye nyona bali abatari koni nyama ase echireyo amenyi wabo niko besokina kugikiria hege kore kyo goichania muri keito Dominic Konderi nigakore tare aye asewika senseme yo na kutoge ni roboti irokobwatia abamenyi bechiri asengereme bunge ya machoge chache county ya Kisii abasabiri ko bamaiso mayega yenyama y'engombe tarapimu utoka aseduke mayoko ngerwa asekeria abange bataramanya gosembye yarenge mayega yeli musuribe yenyameye kwene kyokurwa saya iga aseri tukori arere twaroreke kone twarori nyame nene igundete bona chibucheri jasita banyara ko twara maskani barosie ndagerengia batige korate bintu bikwete batorete rabatete goita bana inchi bona chaseke kone ke na rorire amakumia manene nande na ichanire nje nanya kororeke abonchire bechire iganigo bamanye banyimbo kurwa sigete seni yasengera abanyara ko bagoikirana asaya iga bakobeka byara monchire yo mokoros mutura oikonyoro nyare ko bagakorosia enyameye iga no muichane kere na ikiye customer kete yara abantu bagosongera sengera ngo boli kimegangi kiaba na yone na mesungire nyumba mega oboli ose yara ari kare tsenga yega rusira amariko na bali siko igo pakiswentere igo egente ke gyatokosire sana no bono na bono nda yane ngusete no ndage nyamatini gochikori bono ongo chikori chinyeni chyo kambuchi tware goteba ni gasengera tware kunya mware gotema serikali atokonya abantu buna abosenge baka kurusi nyama rone meturu nturi kuchikori bakonyerete chinde cyo chigundete boli abamenyi borongongoro iganigo basabiri konyora enyama kurwa se chiduka chiri chimanyira se chireyega irigo itanga kurwa se konyora enyamerembe ekera bono butukibwa chakigwe irikomanya bene nganeye iganga yenyamenya ritukoba kurwa ng'ombe tware rikurumetembe tutamanyetina ngakiyarete moturana era tokori tutamanyetina igatokori ebintu bikwete bitapi binamanyagitari aina twari guchisaba abantu basengera mo bagwe ne kugore ndagera kurwa se bucheri nande bali bakari gotoretere ndagera embe tabatari bachibatige intuna abantu muna bara abantu ntubakoreza nyang'agu abo bisaba gupima enyamakuru asorongore ni onya ko bagwikirana asayega asabanya ko bakora gutinde ko kwenyameyega asenyara ko bakegosambwa na gotubererwa aso mugondo ko reporter yetsekiago nambe magien soko TV ko rugaiga chiri asengera egotoka gaiga ase wode basot sengera igase bunge ya machoge chache county ya Kisii iretere ne Dominic